Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamukbang tanu sa raw chicken and pulao. Tapos green chili fish. Bidataran ku sekanin sa onion, brown onion sekanin. Ngin ini, sibuyas a malalag. Basmati rice. Tapos aren salad tanu. Na nia, manuk. Ya kan ka keman tu. Bismillahirrahmanirrahim. Sili. Dua timan a bubun endu lised a manuk a manga selagid. Take salad, baby. Cucumber and tomatoes. Kumpleto kami. Ya si Mister kaluma ku, manga wata ku. Saki biasa kasangla na camera. Nia ba very special sa Bangladesh, kabagalugan lun. Gina buka, kabagalugan nian lun, atawa aren bisita special, atawa marriage day, bagalugan nian maya ba manuk. Can you talk Bangla, Mahal? I have viewers from Bangladesh. Na, apa na? Sibuyas. Masarap sekanin. I give you more rice? No, I'm good. You still have time. I give you. No. Kaso di kasalanin. Tinaguan ku bun sa kasili umay. Pinanabput ku. Tapos kinumuan ku bun sa kasila a fish. Ngin a ni, binilender ku sekanin. Di aku talaga kuana sa sabaw sa. Shout out sa mga viewers ko from Bangladesh. Mga Pilipino kaluma nin a Bangladesh. Sana makapagilaya ta sa kauli ku sa Bangladesh. Maguindanaon ka tian atawa ka kuana ka, Christian ka. I-comment nengka kun sa laki mingka magidsan ta ka sa kadtalu. Sana makapagilaya ta mingka makauli aku san. Endaw ka sa Bangladesh? Saki sia aku sa kuana, Dhaka sa Cantonment a. Masupeg i sa walay ni Prime Minister Khaleda Zia. Lu ba i walay nin subay nia. Na namba i pinakapaboritu ku a minister a Bangladesh a si Khaleda. Manisan gaid sekanin. Apia matua, manisan, makuana gaid, maayus gaid i beneng nin ka mabrug i kasa nin. Mapia gaid su lekami sa walay nin sa Bangladesh ka subla i kasupeg sa walay nin a. Na di ka makakuana sekanin sa di ka gaid mangandam sa aden manga tanegkon kagina steady aden army sa kuana na walay nin a pe-security salkanian. Na kapalurep engka lu sa lekami a, na lu sa checkpoint na aden army, bagidsan ka ngin endaw ka pebuawang a walay. Ka manga lu sa manga pagubay nia, manga general sekanin. Na mingka ya nin gapeda i ali na kaluma ku antu, kilala den a benal sekanin lu. Sekami di kakilala ka kena ke pemagelu. Gele nin intu i ali na kaluma ku a, di sur na pebelurepen, di bagidsan sekanin. Gero mingka sekami bu a gapara ke pan. Tu ba i kapianan tu sa lekami a area lu sa Cantonment a. Pendua-dua i ginawa ku sa kabaguli ku sa Pilipinas atawa Bangladesh, kagina galingayan ku menem si ina si ama. Mingka nia ku menem duruguran i para sa kinabukasan na manga wata ku, nia ku temilu sa kanian a. Kagina nia ku kakuana sa ya ku temilu sa kanian a. Siyempre a, lu sa city sia na sekami nangke sa probinsia sa Mindanao pan. Na sia sa kabangagi a, kena sa kape-proud ku. Siyempre a proud aku sa manga napangampungan ku a langun i napasad mangagi. Ali na kaluma ku a babay a, penggalebek sekanin sa kuana sekanin, secretary sekanin sa, mingka tu secretary sekanin nu ambasador a Italy sekanin. Ambasador pala, ambasador besen sekanin sa kuana sa Italy, intu i ali nin a babay. Na ya ku kapegakuana sa, nia temilu sa kanian a langun na Kena ku kuana sa bagambu sa langun na sa kanu manga pakiwatan i kaluma ku na makapasad mangagi. Kagina siyempre na mama sa lekitanu sia na lu sa Manila i timbang nin. Sekanian na city. Go. Manga wata ku pelu sa masjid. Bye, mother. Carefully, okay? Yes, mother. Bye, mother. Bye. Take care. Bye. Bye-bye. Bye-bye. I babu ni Nani, aren napangagian na taw. Lu sa kami a probinsya, apia high school a da ren. Ugaid na napamasan ku ren antu sa kaniya ina sa lupa saguna, alhamdulillah. Aren den college nin, aren kuana nin, aren high school nin den. Timbang pelaku niyan bun i kuana antu, eskwelahan antu, endu walay nami antu. Pagatan nin. Masupeg iyan sa parian ka manga 5 ka minutos, 10 minutes bu sa parian pelaku nin. Kinalu ku sa Bangladesh a kalinian ku ka langun na napuangan ku mapia bun a lekanin. Para kagina nakita ku, nangilay ku manga foreigner, manga babay. Pambangasian sa balega sa Bangladesh. Sila. Na ba ka pendua-dua na ginawa ku sa endaw ka muli kagina galingayanan ku menem i manga lukes ku endu manga suleg ku. Namba menem i laki galingayanan na sia, na sia i galingayanan. Kalu aku muli sa kaniya na di kena ren masu kuana a makapagulinanta ka siyempre na tar mapagitung a masela gaid i sukay a. Da pu mailay na manga wata ku kani manga panugangan ku endu anggota magali niyan a. Da pu mailay nin sa pamilya ni ama nin. Kagina baguli kami, lu ka baguli sa Pilipinas. Gailay niyan bu i manga wata ku sa kuana, video call. Amaika pedtawag silan. Tu ba i pagua babay ka kanu December pa, kanu March antu kapabaguli nin sa manga wata ku para makunut i manga wata ku sa Italy. Tig a kaluma ku a di ka mababaya pagua tig nin ka ipapamasa ren ka pan tig nin sa kaniyan i 12 klase a sia sa Kuwait. Sigun ku man a manga wata ku a san bun makapangagi sa abroad iyan, insha Allah, amaika lu ka muli sa Bangladesh. Kagina entu ba i ali nin a babay. Ipegkuana lun sa lu pebpangagin sa kaped a dalpa. Si Kasila kuan ngay. Ya, katiga na ito. Umengka magidsan ta sa katalutayan anan, i-comment nengka bu sa laki para makabitiala ta sa telepon, para inggay ku sa leka i kuana ku a Facebook ku a. Nakapila lagun ka ren san sa Bangladesh? Para makapagilay ta makulit. Magan na benal kabaguli nami ka, nu be, napasad den si kaluma ku sa galebekan, retire den sekanin. Kay ya nin bagimasala na 12 class a manga wata ku a. Insha Allah, 2024. Sagun bu a benal bagangatan nami a nabaguli kami ren da i bangen nu Allahu Ta'ala. Kay di ku katawan endaw aku baguli, sia sa Pilipinas atawa sia sa Bangladesh. Tembu pan dua-dua i ginawa ku endaw aku baguli. Ka langun na langun taman i nia ba. Di pakapakar ku kagina di ku katawan pan desisyon endaw aku baguli ka dua timan a dalpa, siyempre galingayan ku si ina si ama. Siyempre gadurugug ku bun si kaluma ku, siyempre apia di bun pedtalu sa lumuli sekanin sa kaniya ina nin na mana bun saki, galingayan ta bun i lukes ta. Natagu aku sa lug, di ku katawan endaw aku ipembetad. Na maitu ren ba, langun na viewers ku ebpun sa Bangladesh, na i-comment nu sa laki entain i ebpun sa Bangladesh a bagilay, para muli aku da i bangen nu Allahu Ta'ala a makapagilay tanu. Na sukran a benal sa langun na bagilay, sukran sa langun na kapag-subscribe sa laki. Insha Allah, su Allahu Ta'ala i embalingan lun sa lekanu. Na maitu ren ba, God bless you all. Bye-bye.